Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Manusia itu perlu ada masalah. Kalau tidak punya masalah, maka tidak akan teruji tiga hal. Pertama, rohnya tidak akan teruji. Yang kedua, jiwanya tidak akan teruji. Dan yang ketiga, pikirannya tidak akan teruji. Apabila ada orang yang mengatakan tidak punya masalah, maka orang ini sedang bermasalah. Kenapa? Karena satu kebohongan yang terjadi pada jiwa manusia adalah dia berpura-pura terhadap masalah yang dimilikinya. Moal aya Pak, jalmi teu boga masalah. Saya punya ataupun punya teman, dia seorang dokter, seorang psikiater. Dia ngomong begini, Ustadz, sekarang dari 5 orang 1 gangguan jiwa. Jadi dari 5 orang 1 gangguan jiwa. Jadi kalau ada 10 orang 2 gangguan jiwa. Kalau berkumpul 30 orang, itu berarti tinggal diambil dari 5 1. Berarti kalau 30 berapa? 6. Berarti lamun aya 100 jalmi ngariung eta teh 20 orang dia gangguan jiwa. Di dia jamaah aya sabariji ayeuna? Kalau di sini ada 100 orang, itu 20 orang itu pasti gangguan jiwa. Ini berdasarkan penelitian. Tetapi kita tidak bisa menunjuk saha anu gangguan jiwa di dia. Tetapi itu intinya dari 5 1 itu aja frekuensi ataupun apa frekuensinya begitu. Tetapi begitu saya nanya, dok, ieu teh gangguan jiwa atau sakit jiwa? Beda Ustad, gangguan jiwa dengan sakit jiwa berbeda. Orang yang sakit jiwa gangguan jiwa, orang yang gangguan jiwa belum tentu sakit jiwa. Karena hampir semua manusia itu memiliki kadar gangguan jiwa yang berbeda-beda. Tergantung nanti stadiumnya yang mana. Kalau sudah level stadium 4 itu masuk dalam gangguan, itu yang masuk ke dalam sakit jiwa. Ibu tong bisa ngabohong du urang di dia, minimal anu ngahulang di dia aya. Aya nu melong teh teh, aya nu melong rek nyiar ilmu, aya nu melong emang loba pikiran ieu teh. Ah pokoknya melong heula we lah. Ya. Nah, menurut saya ini harus dibuka ataupun harus harus dieksplorasi tesis atau harus dibuka bagaimana ini penelitiannya seperti apa, kenapa terjadi seperti ini Pak. Dan ini ternyata frekuensi manusia sekarang itu luar biasa. Malahan saya baru dengar ataupun baru baca dalam Sastra Sat Kabar, ternyata sekarang ada 3 rumah sakit di Kota Bandung sudah menyiapkan 3 rumah sakit yang disiapkan psikiaternya untuk menampung para caleg-caleg yang tidak jadi. Hasan Sadikin, kemudian yang satu lagi, kemudian yang di Cibiru. Ini sudah disiapkan. Namun sababna, saya tidak mengatakan bahwa mereka akan atau akan sakit jiwa, enggak. Tapi di sini mungkin dipersiapkan. Kalau tidak memiliki kekuatan iman, ya mungkin saja tong boro-boro calegna nu nyolok wae loba nu kaganggu jiwana. Mata kamari anu kieu lieur cenah rek nyorok Prabowo jeung Jokowi, abdi mah nyolok wapresna we nah. Ya.
Ini berarti proses hidup manusia itu begitu, siklus manusia itu begitu. Tidak bisa kita mengatakan bahwa orang itu tenang, orang ataupun tidak bisa mengatakan orang itu bebas dari sebuah masalah, tidak bisa. Malahan di Jakarta ada seorang psikiater, kalau dia mau ngobatin pasiennya itu minum dulu obat penenang. Ya, dia minum obat penenang, kemudian dia baru membuka membuka pelayanannya Pak. Dan dia baru minum, kalau sudah minum obat penenang, dia bisa dia bisa memeriksa pasien 30 sampai 41 hari. Kalau tidak minum obat penenang, dia mau ke bawah stres Pak. Sabab nu ngobrol teh pan anu kaganggu emutanana, anu stres, anu depresi. Mata 30 jami sadinten ngobrol jeung nu salah stresnya, ya pasti ka bawah stres atuh Pak. Uyuhan atau untung we ya. Saat ini terjadi sebuah gangguan jiwa dan masuk ke dalam ranah ataupun sakit jiwa, nama penyakitnya megalomania, yaitu orang yang memiliki sebuah kepribadian yang benar dibohongkan, yang bohong dibenarkan. Ini yang terjadi sekarang. Dan ini adalah sebuah refleksi karena kejadian yang emang luar biasa. Bu, Bapak ayeuna teh urang teh keur lalajo TV anu nguras pikiran luar biasa. Aya nu dipikeun ka ditajong TV-na ge. Naon teu puguh-puguh geura. Atuh biasa we lalajo teh menikeun ka dibabetkeun TV-na di pareuman, tapi rek tungtungna di pareuman nungtut dihurungkeun. Ari di pareuman teu apal, ari dihurungkeun di sana gegebegan wae. Nah, atuh jeung loba pikiran sagala atuh. Nah, ini salah satu kuncinya. Kenapa? Makanya Ibnu Nafis beliau mengatakan dalam kitabnya ada 3 faktor yang menyebabkan bahwa bakteri itu akan masuk ke dalam tubuh manusia, yang dia itu akan menggerogoti manusia. Terkadang bapak-bapak ibu-ibu, saya membuat sebuah penelitian naon sababna nu gelo mah kadang katingali jagjag hudang sare seuri nyerenge dibandingkan jeung pamajikan banyak budak hudang seuri jamedud, dibandingkan jeung caroge gagah bobo ngahuleng, nu gelo mah gugah bobo serenge, gugah bobo serenge sakapeung tuang naon wae tara sugan panya nyeri patuangan caran kacaritakeun aya nu gelo nyeri beuteung da tara bebeja ka urang. Ya Bu, saurna teh mun anu gelo kat dicocoreungit nuju bobo di luar teu ngange simut, teu ngange bantal, teu ngange nanaon, dibuligir dicocoreungit anu demam berdarahna teh reungit. Karena dia memiliki sebuah pertahanan yang sangat hebat, imunitas tubuhnya kuat. Kenapa? Karena yang 3 ini mereka jaga. Apa? Kata Ibnu Nafis, ada 3 penyebab semua ataupun elemen yang itu akan mempengaruhi terhadap hidup manusia. Yang pertama adalah al-batnu, yang kedua adalah al-fikru, dan yang ketiga adalah al-qalbu. Inilah, kalau ada orang yang minumannya bagus, kalau ada orang yang makanannya sehat, tapi dia masih drop, masih dia down dan terganggu, ataupun kondisi tubuhnya ada kemungkinan ada 2 lubang itu yang jebol. Begitu aja caranya. Jadi tidak bisa Bu, oh sakitu istrina ieu nanya maknya tuangeunana kan sararahe cenah, leuteunana sarahe tapi naha bisa ngagoler, bisa kena kanker, bisa kena ini, bisa kena ini. Kenapa? Bagi kita tidak perlu bermasalah. Kenapa? Karena sudah diterangkan bahwa tubuh manusia tidak hanya dari makanan dan minuman dia ataupun dia jebol, tapi ada 2 faktor yang membuat bisa jebol. Yang kedua adalah fikru, pikiran, yang ketiga adalah al-qalbu, hate jelema. Hate jelema bisa lamun jebol bisa gering, Pak. Pikiran jamin lamun jebol tiasa teu damang, Pak. Ini yang harus dipahami oleh kita. Sehingga dalam konsep holistik yang disebut sakit itu yang pertama adalah dia apa? Stres. Ya. Dia stres. Stres ada 4. Yang pertama adalah dia eustress, yang kedua adalah distress, yang ketiga adalah hyperstress, yang keempat adalah hypostress. Ini stres, Pak. Stres wae ya opat. Nya, urang we nu hiji teu apal. Saya tanya, Bu, ada stres naon, Bu? Tuh nya, aduh sana abdi teh nuju stres, naon stres teh muhun kieu we, kieu teh kumaha tuh, kudu apa ya,
Apa stres saja sudah Pak, kita mendefinisikannya sulit untuk dicerna oleh kita. Dalam bahasa mudah begini, stres itu bingung, itu aja. Kalau ada orang bingung itu sudah stres. Terus nanya poe ieu masak naon bala ringung, stres tah. Torojol ibu-ibu deui, ibu bade masak naon? Nya tah bingung kamari tahu, cenah ayeuna tahu deui. Ibu ge bingung duaan tah nu stres. Tarojol deui ibu-ibu bade masak naon? Nya tah pun lanceuk di bumi teh ni bararingung di cenah. Kamari nyemplok enog ayeuna dogmi cenah abdi teh bararingung tiluan tah. Begitu ngobrol jeung nu boga warung, ibu hari balanya teh kieu manawi abdi geus na bingung. Jadi ieu teh di warung teh opatan salalat res kabehanana. Ya. Itu dasarnya begitu, bingung dalam konteks secara apa? Normatif begitu. Tetapi ternyata ada yang disebut dengan eustress. Ini yang saya sampaikan ini supaya nanti cara kerja hidup manusia itu tidak bisa dibohongi. Lamun jami salat siga api-api husu tapi kaganggu hate jeung pikiranna mau bisa dibohongan, Pak. Jami teu damang wae saur Nabi, salatlah dia sambil duduk. Tidak bisa sambil duduk sambil berbaring. Itu artinya ada pertahanan yang lemah ketika ada orang masalah. Jami lamun katingali loba atuh pikiranan rudet mau bisa dibohongan. Angger kapenak, Pak. Makanya kata Rasulullah beliau mengatakan, kalau ingin tahu hati seseorang, maka lihatlah dalam wajahnya. Ma yakhruju minal qalbi tandumu fil wajhi. Apa yang terluar ataupun apa yang ada dalam hatinya bakal katingali tina pameun teu jalma. Teu kudu jadi dukun hayang maca hate jelema mah. Tinggal we beungeutna. Panggieun si eta cenah rumeuk wae, rumeuk hatena teh teh. Ya, ada orang yang selalu cerah, ya mungkin dia cerah, Pak. Mungkin dia apa? Bagus. Inilah yang salah satunya. Makanya ada satu namanya eustress. Eustress itu adalah orang yang dia memiliki keinginan pada positif. Itu bagus. Dia ada tekanan dalam hidup, tetapi dia dalam positif. Rasul mengatakan la hasada ila pisnataini, tidak boleh hasud kecuali dalam dua perkara. Satu, orang yang dikasih harta banyak sedekah. Dua, orang yang dia itu banyak ataupun dikasih ilmu, dia mengamalkan ilmunya. Orang boleh, Pak, pingin seperti itu. Dalam ilmu kejiwaan ini namanya eustress, nulisnya eustress. Upami dimulang kalimat ke Bu, ayam urang kali rankingnya teh sabaraha. Aku pingin loh, rankingnya bagus seperti dia. Ini bagus, ini namanya eustress. Kenapa? Karena dia ingin bagus seperti yang lain. Sok kadang-kadang orang sok itu banyak. Lamun aya nanaon, oh hoyong siga itu, tapi nu positif, itu namanya eustress. Masalah tidak yang seperti ini. Jadi maksud saya, orang stres jangan dianggap bahwa dia itu punya penyakit jiwa. Belum tentu. Dia mungkin sehat dalam konteks yang tadi. Yang kedua, ada namanya distress. Distress ini adalah orang yang memiliki tekanan hidup tetapi dia berefek terhadap tubuh. Ini namanya psikosomatik. Tepuguh-puguh, jauh nyeri sirah. Parios ka dokter teu gaduh nanaon ibu. Nah atuh abdi nyeri isarah we sugan atuh. Ya. Ibu kunaon eta? Pan saur dokter ge teh aya nanaon kenapa tapi mamah teh naon nyeri wae. Nah, ini namanya distress, terakumulatif dalam tubuh yang kita tidak ataupun rentan sekali. Kenapa? Enggak bisa dibohongi. Orang seperti ini ada tekanan, ada keinginan, ada obsesi yang sangat kuat. Tetapi karena tidak bisa ataupun tidak bisa dicerna oleh tubuh dan pikirannya, akhirnya terjadilah efek namanya psikosomatik yang seperti ini. Aya anu kana jangar, aya anu kana naon? Aya anu kana vertigo, anu kana migrain, aya anu heuai wae eta teh sami. Ya. Berbagai aspek. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan dalam sebuah hadis, istri soleh itu Nabi memberikan identifikasinya cuma satu. Beliau ditanya, ya Rasulullah, bagaimana ciri istri soleh? Rasul identifikasinya satu, cirinya satu. Idana dorotha sarrotha. Apabila engkau tatap dia, ngeunah kana hate jeung pikiran, tah nu soleh masa kitu we, teu loba-loba ting ciri. 18 ciri istri soleh, lilating macana ge. Nya, ditataan hiji-hiji karek aya 3, 15 deui eueuh. Sudah aja, Bu, kalau istri soleh itu begitu. Begitu Anda menatapnya, pikiran jeung hate tenang, cek Nabi atas soleh. Tapi lamun ninggal bojo nya. Jadi mual, kararoneng titinggalian. Tah eta mah tinggal introspeksi we. Aya nu nepikeun ka unggal ningali bojo teh jo sabelah we nyeri.
mata jol kieu mah tong papanggih jeung bapak cenah naon asa nyeri wae sila. Nah, ini artinya apa? Ini gambaran, Bu. Tidak bisa dibohongi hal-hal yang seperti itu. Maksud saya adalah ini kan azwaj. Azwaj itu ya dari istri ke suami bisa, dari suami ke istri juga bisa. Itu seperti itu. Saya pernah menangani seorang klien, dia orang Semarang, itu Pak, ternyata sakit kepalanya 13 tahun tidak sembuh-sembuh. Sudah dibawa kemana-mana itu. Tapi aneh, sakit kepalanya itu apabila mertuanya datang dari Jawa. Sok, kumaha nu kieu Pak? Coba. Begitu saya hipnoterapi dia, kemudian dia mengatakan, dia langsung mengingatkan mertuanya. Oh, ternyata jadi anjeunna isin lamun aya mitohana ti Jawa sok nangis samping. Jadi disasarung, lamun dicanak kamol, dicanak jajan ka rumah makan teh sok jadi aya era. Jadi we di pikiran. Jadi lamun aya mbah mau ke Bandung, jadi saminggu rek ka Bandung teh geus stres. Can datang Bu ini mertuana mah ngan geus di pikiran aduh yang ke kadieu paling saminggu deui 2 dinten. Jadi semakin dekat kedatangannya semakin tekanannya hebat. Ini terjadi apa? Sakit kepalanya tidak sembuh-sembuh. Begitu dia sudah dibongkar, akhirnya dia apa? Kebongkar panyawatna. Langsung we ayeuna mah damang alhamdulillah kumaha dibebaskeun di hampura. Gabrug mitohana. Mbah maafin saya ya selama ini saya selalu tidak ingin ketemu dengan Mbah karena malu. Kalau Mbah itu kesini tidinya plong we Pak. Panyawatna ica nu kieu psikosomatik namina distres nu kitu teh nya model bapak gugah bobo taros heula bojo ari manuk diketrekan udang sare kana manuk heula pamajikan cicing bisa stres satu papanya kan ari manuk dikieuran geura trek ari bojo teh cenah mulia keneh manuk jeung mamah tuh ya lila-lila Pak bisa jadi tekanan di dalam hidupnya. Nah, kemudian yang ketiga ada yang disebut dengan apa? Yang ketiga ada yang disebut dengan hyper stress. Itu adalah tekanan secara ataupun mendesak. Tekanan satu waktu Pak kita akan desakan-desakan itu ada. Itu namanya hyper stress. Lamun di murang kalima uwi sakola sok ngalungkeun kantong, ngalungkeun sapatu. Wah, di dinya alungkeun. Urang kan biasanya kita wek. Wah, kada kantongna teh tabu. Padahal itu namahan stres. Biarkan dulu dia 30 menit. Biarkan 30 menit. Kenapa? Karena dia membutuhkan recovery mental yang hebat. Karena dia mengalami hyper stres. Jadi stres tingkat yang betul-betul dia itu tak. Hyper namanya Pak. Ini terjadi kepada dalam kehidupan kita. Mama, iya bapak, kunaon Pak? Tah hyper stres Pak. Kunaon Bapak? Mun iya bapak, ya kunaon? Nya bapak kieu we sina atuh kumaha. Tapi kalau orang yang hyper stres itu jadi tekanan. Dia menjadi apa? Dia riweuh, Pak. Riweuh segala. Ini hyper, Bu. Ini banyak dalam kehidupan kita terjadi seperti itu. Kemudian yang terakhir ada hipostres. Orang yang cenderung dia diam. Ada tekanan tetapi dia tidak mengeksplor dirinya. Diam, ditaros tengah waler. Mah, kieu ngahulang. Mah Mama kunaon teu ngicep acan hoyong naon kieu gitu hoyong naon mama teh kieu senang tinggalkeun bola milu itu hipo. Malahan lebih bahaya kalau orang hipo stres. Kenapa? Karena dia tidak mengeluarkan isi hatinya dan unek-uneknya, dan itu lebih hebat nanti akan terjadi dalam tekanan hidup yang luar biasa. Nanti lama-lama dia psikopat, kemudian bipolar, dan dia bisa skizofrenia. Awal dari sebuah depresi dari hipostres itu sendiri. Mudah-mudahan urang mah eustress ya. Semangat untuk tolabul ilmi itu eustress Pak. Semangat untuk bersedekah itu eustress. Semangat untuk bisa seperti orang lain itu eustress. Ketika melihat ada rumah tangga yang harmonis, kita pingin seperti mereka, eustress, bagus seperti itu. Tapi lamun ningali rumah tangga anu acak-acakan, hayang sigiat manehna ngasaan ulah atuh eta mah. Jadi kan stresnya pindah engke mah ya. Ini konsep yang pertama. Jadi orang sakit itu karena satu stres. Yang kedua, A-nya adalah airnya minim. Dia dehidrasi Pak. Dehidrasi. Orang dehidrasi kan sok dokter ge kan gitu senanya. Oh ibu senang kirang Dulu kita pernah mendengar di antara binatang yang dia tidak pernah ngantuk adalah apa? Ikan.
sabab lauk mata rasare, sabab ayana dina apa, kemudian apa di air kan. Begitu saya buka sebuah ensiklopedi tidurnya manusia atau tidurnya makhluk Allah, ternyata ikan pun dia tidur. Karena apa? Seluruh makhluk Allah tidak ada yang dia kuat 24 jam untuk bertarung menghadapi kehidupannya, termasuk ikan. Walaupun ada di air, itu dia tetap dia itu ataupun tidur. Dan tidurnya ikan dia menyelinap di bawah batu. Begitulah menurut salah satu keterangan. Jadi lamun aya lauk ka jero batu tah eta teh, matak aya udang di balik batu keur sare eta teh. Ya. Nah, itu sebagai komposisi apa? Lihat Pak, maaf ya di sini. Bu, tinggal lamun jami anu kalau orang minum, ini lihat, kalau yang diminum arak, kenapa ngaco? Kalau dia minum arak, kenapa ngaco? Kenapa? Karena air itu bukan ke bawah dulu, ke atas. Ya, makanya di Quran wa anzala minas sama'i ma'an. Kenapa? Itu kan gitu. Kan Allah menurunkan hujan. Itu kan padahal dia dari bawah kan tarik dulu dari bawah, kemudian diturunkan lagi. Ataupun itulah siklus air yang diminum, itu bukan dari kita. Itu ke atas dulu ditarik. Kalau komposisi ini sudah sesuai, sudah sempurna, baru dia akan dikeluarkan sisanya ke bawah. Makanya kalau dia kekurangan dehidrasi itu, lihat di anak. Murangkali bekser karena dia faktornya 3 yang membuat anak bekser 3. Pertama, dia kurang natrium. Kurang apa? Kurang yang menyerap garam dalam tubuh. Otomatis si anak bakal bekser. Tinggal Bu, aya murangkali kelas genep, kelas we kehampangan kene. Lihat dulu, identifikasi ada kemungkinan dia kurang natrium. Kemudian yang kedua, anak bekser karena dia itu ginjalnya lemah. Ginjal lemah, bekser Pak. Awas, bukan lemah ginjal lemah bekser. Cobi. Artinya yang ketiga, mun ginjal lemah kumaha mineng disentakan. Budak mineng disentakan ginjalnya lemah, engke bekser. Tinggal lamun jelema disentak tak langsung tret gitu. Dan itu akan mengeluarkan air ataupun apa akan mengeluarkan urin. Itu akan seperti itu. Mun aya murangkali bekser aya kemungkinan dia disentakan itu teh. Bojo disentakan ke urang bekser engke gesok. Nya da sami keneh Pak. Bu sok sentakan saroge moal teu kieu. Kenapa? Karena ini frekuensi tubuh manusia seperti itu. Kemudian yang ketiga, kenapa dia bekser? Karena apa? Dipolototan. Nah, ini dalam ilmu seperti budak minang dipolototan bekser Pak. Kenapa? Karena dia otomatis yang tadinya air mau diserap oleh tubuh tidak bisa. Kenapa? Sebab dipolototan. Karena orang ataupun anak dipolototi itu kurang lebih ada 148 sel-sel di otaknya akan terputus mendadak pada waktu itu. Sehingga dia tidak bisa menyerap air. Otomatis dia bekser. Tinggal gampil sakit we. Mun budak bekser kene gampang. Tuh kudu milarian papatong. Keur mah hese papatongna. Di mana ayeuna sok papatong Bu hese. Soalnya budak beser dengan papatong, ayeuna tos hese papatong nage. Tinggal mendiagnosa aja yang tadi, kurang natrium, ginjal lemah atau dia apa? Siklus sel-sel di otak dia lemah sehingga dia akan apa? Dia akan mengalir begitu saja air itu keluar. Ini yang terjadi. Maaf kalau di sini ada ahli medis silakan di-sharingkan. Ini yang saya baca dan saya pelajari dalam konsep keilmuan. Gampil sakitu. Bu, naon sababna aki-aki jeung nini bekser. Ya, beki kolot, beki bekser. Matak penyakitnya kan boson, bekser, belek, baed, belikan. Eta teh bekser dari mana? Wajar. Kenapa? Karena semakin tua natrium dalam tubuh kan berkurang. Pan saur dokter teh keng seueur ngaleut uyahnya, pan aki-aki mah ulah mengarahar uyah. Sedangkan itu seperti itu. Makanya Rasul begitu makan garamnya dicocol. Untuk apa? Natriumnya bagus. Karena garam kalau dimasukkan ke air yang masak itu berubah menjadi asid, sehingga itulah yang menyebabkan perubahan frekuensi di darah. Tapi kalau garamnya dicocol mah moal aya masalah Pak. Da kapungkur ge orang tua upami tuang pan dicocolkeun cengek teh kana uyah tar ayana naonnya. Itulah yang digambarkan. Berarti air menentukan. Kalau dia minumnya minuman keras, otomatis rusak bagian otaknya. Kedua, yang ketiga K. K-nya adalah dia apa?
kurang aktivitas. Ya. Manusia harus gerak, Pak. Kalau tidak gerak ngahulang sok digerakkeun salira teh. Nya. Dina Quran ge nuju bobo wae ku Allah wa nuqallibuhum alal yamin wasyimal, sampai berapa 36 kali orang kalau tidur dibolak-balik ku Allah. Naon margina lamun teh dibolak-balik ngegering, Pak. Lihat Bu, ada orang yang ternyata begitu dia sakit lalu badannya tidak dibolak-balik, terjadilah abses pembaringan. Dia biasanya borok di belakang. Kenapa? Karena tidak begini. Ashabul Kahfi dia tidur sampai berapa tahun? 309 tahun, tapi badannya tidak berubah. Kenapa? Karena ku Allah dibolak-balik, begitu-gitu tah. Kenapa? Kalau tidak dibolak-balik, dan bayi kalau tidur kenapa sehat? Karena dibolak-balik ku Allah, Pak. Dikieu-kieu tinggal murang kali Bu menuju bobo, ka mana we sampean aya di dia mastaka. Kenapa? Karena dibolak-balik agar apa? Dia agar terjadi frekuensi gerak yang sangat hebat dalam tubuhnya. Orang yang tidak pernah bergerak otomatis dia sakit. Bergerak sok we, naon we lah. Asal usik we kieu. Nya, matak aya keur ngaji we kikian we da cek ustaz nu kudu gerak. Lain maksudna mah aya kesang keluar atuh Bu. Nah, alhamdulillah tak ku silaturahmi teh kitu hujanan. Saya pernah mempelajari sebuah keilmuan. Jadi hujan 15 menit pertama itu bagus untuk mengubah frekuensi negatif energi negatif kepada anak. Lamun aya budak teu apet eta teh canak hujanan Bu obatna. Aing murang kali teu apet karamana cana ku hujanan, Pak. Hujanan buka baju bapana, buka baju budak, terus peluk dia, bawa hujan-hujanan. Itu biasanya 3 kali hujanan budak apet. Kenapa? Karena air hujan yang kena ke dalam tubuh anak dan orang tuanya itu akan terjadi molekul-molekul yang sangat bagus. Itulah terapi yang sangat hebat bagi anak yang dia itu. Naon sababna? Di urang mah budak hujanan ulah. Tong hujanan riut. Jadi sebetulnya nu riut na lain hujan, ta eta urang ngobrolna eta teh. Da hujanna mah teu nanaon atuh, Pak. Nya. Nang urang nyebutkeun wae riut jadi weh gitu. Matak begitu rek pangajian gebret hujan, ustadna ge moal datang. Nya. Nya. Ustadna ge moal datang, ustad nagog di dieu Bu, so. Jamaah teu datang, cek ustad bulan hareup kamari ge teu datang jamaahna. Ustad nu teu datang, jamaah ngabrol. Matak cing sarudon gitu tungtung namanya. Kenapa? Itu frekuensi. Makanya I-nya adalah imunitas tubuhnya lemah. Nah, imunitas tubuhnya lemah. Ya. Sok aya imunitas tubuhnya, imuna lemah. Itu juga dia bisa rentan, ririwit bahasa Sunda mah. Dia bisa ririwit. Itu imunitas tubuhnya lemah. Cikeneh ti ieu lebet deui, lebet terus netepikeun ka bosen urang teh ngubaranana. Nya. Kenapa? Ada imunitas tubuh yang lemah. Dan yang terakhir adalah orang sakit karena dia toksinnya berlebih, racun di dalam tubuh dia berlebih. Inilah konsep sakit dalam holistik yang dipaparkan oleh Ibnul Qayyim dan dipaparkan dalam atau Ibnu Sina. Bagaimana beliau memberikan sebuah bahwa kehidupan itu tidak hanya tergantung dalam satu poin. Seueur toksin mah kieu we. Bu, anu seueur toksin mah lamun aya nu hitut teu kadenge tapi bau teh loba toksin eta teh. Dina hadisna ge pusaun au durotun. Lamun durot mah tarik, Pak, sorana bledag, tapi teu kaangse, Bu. Ieu mah teu kadenge tapi jauh pledak. Terang-terang ngagaloler teh toksin nu gitu teh. Makanya nanti cara mendiagnosa anak yang pemarah diantaranya adalah dia harus dilihat dulu kentutnya. Itu caranya. Jadi lamun murang kalis gede amak, lamun aya kahoyong pok torolong itu denger. Diantaranya adalah biasanya kentutnya tidak terdengar dan bau. Tidak bisa dibohongi karena si anak itu banyak racun dalam tubuhnya. Otomatis dia bakal pemarah. Pok torolong lamun aya kahoyong. Makanya dia harus didetok dulu supaya tidak banyak racun seperti itu. Tuh. Jadi lamun salaki gede amak eta teh kupingkeun we medutna, Pak. Lamun teh kadenge jo peledak pemajikan jo galoler gitu, Pak. Berarti seueur toksin. Kedah didetok heula eta teh. Ya. Kan Pak, ini kan Ini kan konsep yang sebetulnya tidak ada.
yang tidak tahu kecuali emang sudah digariskan di dalam sebuah konsep keilmuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, terakhir dari saya, ya iya terakhir aja, ya terakhir dari bahasan yang ini, terakhir dari saya, kenapa orang sakit, dari mana lubangnya? Dari 3, 1 perut, 2 pikiran, 3 hati. Nah ini yang harus dijaga. Walaupun sebetulnya tong bujeng-bujeng urang Pak dokter wae teu damang mah tiasa sakitu we. Manya ya dokter teu maot. Justru Bu tekanan seorang dokter apa? Dia tidak mau sakit Pak. Sehingga dia terjadi ketegangan di dalam pikirannya. Kenapa? Manya ya dokter gering. Tekanan itu lebih hebat. Sehingga banyak kasus dokter meninggal dunia, penyakitnya tidak berat, tetapi dari mana? Dari frekuensi pikirannya lebih hebat dibandingkan dengan kita. Ini satu al-batnu. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa ma mala'u ibnu Adam wi'an syarran min batnihi. Tidak ada satu tempat yang paling jelek dalam tubuh manusia kecuali apa? Perut. Luar biasa. Mun urang tuang gepuk keluar gepuk teu. Ta eta luar biasa. Nah, tapi mun doma mah Pak, kenapa? Karena di dalam atau di tubuh manusia itu dibagi 3 perutnya. Itu hebatnya. Lihat di Quran surat Al-A'raf. Lihat dalam Quran. Manusia itu perutnya dibagi 3. Kalau binatang 6 lambungnya. Makanya binatang itu terkadang makan itu keluarnya eta keneh Pak. Nya, setinggal punya satu. Pan itu ketika dia makan rumput itu keluar rumput juga, cuman berbentuk yang sudah berlain, tapi itu bisa jadi pupuk. Tapi jami mah teu tiasa. Nuang hamburger kaluarna anger eta. Matak anu kieu, matak sadahar teh tong ngareunah teuing naon da sarua kaluarna kitu. Tungtungna mah duit loba, daharna teh nyocolan uyah we haben. Asna lebar-lebar da kaluar kitu keneh. Justru ti dieu heula nikmatna, justru kaluarna eta keneh entong lebar. Entong lebar pada kaluarna eta keneh. Berbeda dengan binatang. Orang Korea kenapa Bu? Kulitnya luar atau kulitnya putih, warna kekuning-kuningan. Tuangna beda, patuanganana ada beda tuh. Orang Korea itu kan satu, kalau makan ikan, ikannya direbus. Kemudian disayur. 2, dia minumnya disuling. 3, buah tidak boleh lebih 3 hari. Sayur tidak boleh lebih 3 hari. Mata kulitnya bararodas kakoneng-konengan. Bandingkan jeung urang Indonesia, seblak asup. Nya. Naon teh Ibu? Nya, basreng. Cilok. Wah, pabelit dina patuangan teh ieu teh. Mata kaluarna teh kitu pan. Nya, mata kaluarna kon sawo kadituna. Mata orang Indonesia mah sawo matang. Eta teh nu matang, nu buruk aya. Kenapa? Kebayang Bu, jangan berpikir budak ayeuna hayang siga urang Korea, moal ka udag daharna ge beda. Nya, tos nu aya sawo matang. Nah, ini artinya kata Rasulullah, makanya ada satu ayat surat Al-A'raf ayat 31 yaitu kulu wasrobu wala tusrifu. Ini para ahli tafsir, Ibnu Katsir mengatakan setengah ayat kedokteran adalah ayat ini Pak. Ya, setengah dari ilmu kedokteran adalah Al-A'raf 31. Cuman sepenggal saja. Kulu wasrobu wala tusrifu. Anda makan, Anda minum, jangan berlebihan. Sakitu Pak, setengahnya ilmu kedokteran teh. Jadi lamun kuliah ilmu kedokteran 4 tahun eta teh ku Quran mah ngan saayat etaheun Pak. Eta ge saeutik ayatna teh kulu wasrobu wala tusrifu. Anda makan, Anda minum, jangan berlebihan. Itu saja. Da beres Pak. Sakola luhur-luhur ge Pak. Sudah sakitu ilmu nama. Malahan begitu geus sakola eueuh pasien. Ngahulang beres sakola kedokteran teu aya nu daratang. Gering. Dokterna gering, ubaran sorangan. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena apa? Karena kuncinya itu. Makanya dibagi 3. Pertama, pasulusun li ta'amihi. Sepertiga tubuh ataupun perut manusia untuk apa? Untuk makan. Maka an yukimna sulbahu, fungsinya untuk menguatkan tulang belakang. Kalau ibu-ibu untuk menguatkan tulang rusuk. Nah, kan itu tulang rusuk ibunya. Ya tulang punggung namina.
Tah Bu, tulang rusuk teh aya 12 palih dia, 12 palih dia. Tah ieu teh sadayana 24 tulang rusuk teh. Nya sadayana tulang rusuk teh nararapal ka pengker Pak, ka tulang punggung. Matak bojo mah tong jadi tulang punggung, ruksak engkena. Itu aja, itu ilmu. Lamun bojo janten tulang punggung, sagala bojo Bu nu ngarisikoan nu naon engke bakal ruksak rumah tangga. Naon margina? Engke reyod ieuna. Da ieu mah keur lalaki, bojo mah tulang rusuk di dieu dah. Tulang rusuk itu 12 di sini, 12 ini jumlahnya 24. Yang dijadikan istri Anda itu adalah tulang rusuk sebelah kiri atas. Nu ieu teh Pak. Teu sadayana. Lamun dipasihkeun sadayana sifatna rudet Pak, hiji we rudet ka urang sok. Walau teh tah hiji sifat awewe keur anjeun sok Pak omean tah rumah tangga kumaha ku hiji we luar biasa. Kenapa? Karena kata Rasulullah kalau ini tidak dibiarkan, tidak dinasehati, maka dia akan bengkok lebih kuat. Tapi lamun tarik teuing bakal mites. Tah ieu nu ieu tah Bu anu belah kiri ieu anu ieu nama Pak. Makanya yang 24 ini itu akan diberikan dan akan dinetralkan semuanya ketika orang sudah masuk surga. Makanya kata Rasulullah, fakullun mayadkhulul jannah, setiap laki-laki yang atau perempuan yang masuk surga itu akan dihilangkan rasa cemburunya. Kenapa? Tah nu 23 teh eta disimpan di dia Pak. Nu 23 nangke di akhirat ku Allah dihilangkan cemburuna engke. Di dunia mah aya eta keur nguatan tulang. Lamun teu aya cemburu pisan, Quran menyebutkan itulah khinzir namanya babi. Kedah aya timuruat mah wajar. Artina naon nguatan tulang punggung jeung tulang rusuk eta teh Pak. Lamun tos teu aya pisan, itu harus dipertanyakan. Nya tuh. Bapak mah teu cemburu teu mama jung rek kumaha ini bertanya, ini dipertanyakan. Jung we lah cenah bapak mama mah jung we mah da moal payu bapak tong kitu ya gagabah engke hiji waktu saur Rasulullah hiji waktu di mana tereh kiamat perbandingan awewe 50 berbanding 1 laki-laki kabayang Pak sok ayeuna Bu ulah ngarasa geulis engke mata parebut aki-aki hiji 50 berbanding hiji teh atuh. Ya, kenapa? Ini sebuah apa? Konsep. Makanya anak kalau menangis, bapak-bapak tidak kuat dia itu menahan atau pentangisan anak itu lebih dari 3 menit, tidak kuat, Pak. Mun aya caroge, Bu, nguping budak ceurik moal kuat di 3 menit. Secara ilmu jiwa seperti itu. Kenapa? Karena beda dengan perempuan. Kalau perempuan bisa kuat 7 sampai 13 menit kalau anak menangis. Tapi lalaki mah teu tiasa. Mata begitu budak ceurik lalaki mah gampang. Tewak akod ka dieu. Bawa jajan, beres. Nya sakitu dah ieu masalahna kudu eureun ceurik. Nya. Tapi kalau perempuan enggak, Pak. Istri kita enggak. Begitu anak menangis, si budak diais, dipangkon, simpen dina dadana di dia. Terus diusapan budak, ngarah naon? Ngarah jempe. Intina mengarah teu jajan. Matak budak jeung inungna pa kuat-kuat, pa sabar-sabar. Sabab naon lamun budak 8 unggal ceurik jajan dobol salakina. Mata kan gitu, ini sebuah kudik itu Bu diongklet ka dieu. Itu sebuah gambaran hidup manusia tidak akan lepas dari hal-hal seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, kunci laki-laki di mana? Lamun alalaki hoyong apet seueur disimpen dina dadana di dieu. Sok eta mah Pak diajarna lila. Ieu teh lamun kudu sakola mah S2 ieu teh. Lalaki mah gampil, lamun nuju rudet simpen dina dada ibuna di dieu, usapan, beres sakitu ge. Tapi kunci perempuan ada di mana? Ada di ubun-ubun di dieu tah. Nah, tinggal Pak, lamun bojo keur aya masalah, ubun-ubuna kitu tah. Lamun tarik panas Bu. Ieu na Pak. Betul itu panas. Engkena bakal kana buuk lamun teu murudul pakujut. Kuncina mah ada sakitu. Kira-kira dina hadis lamun istri rudat wamsah rosaha yalin kolbuha. Usap rambutna munanana lineuk hatena. Enteng. Rumah tangga mah ngusapan buuk. Kieu we Pak. Gitu. Ya. Saya
Ada orang Tangerang konsultasi, Pak Ustadz katanya, saya tidak bahagia hidup. Kenapa? Gaji suami saya besar, semua masuk rekening saya, tapi saya tidak pernah dibelai oleh suami saya tidak pernah diusap oleh suami saya. Tidak bahagia tak buta. Naon sababna? Dadi dia istri mah koncina, Pak. Usapan we ieu. Urang Tanger, urang Soreang, sami konsultasi, Ustadz alhamdulillah pun lancet ngamalkeun anu ti ustad abdi ti subuh nepikeun ka isya diusapan we haben ngantara boga duit. Mending nu mana Bu? Mending nu mana? Mending diusapan bae tara boga duit atawa anu tara diusapan. Nah, jadi ini kunci-kunci ini seperti aran itu amal-amal nu ara renteng Pak itu. Nya anu sadi dinten urang tapi poho doma wae diusapan mastakana lineuk hayam geura dikituan we unggal subuh da lineuk atuh Pak. Nah ari ieu kan eta teh kitu eta teh ajaranna teh da teu arare teu bareurat sebenarnya agama teh. Makanya ad-dinu yusrun sadayana ge gampil. Moal aya nu hese ini berat agama saur saha. Nu berat mah urang otak teu bisa eta teh nyimpulkeunana enteng agama mah. Itu saja kan enteng Pak ya. Nah, jadi apa? Satu diantaranya itu. Bu, makan buat apa Pak? Sepertiga hidup kita untuk bekerja. Silahkan, cari nafkah. Tapi harus sepertiga. Tong seep sadayana. Kenapa? Karena pasulusun li syarabihi. Dan sepertiga untuk apa? Minum. Minum dalam konteks tafsir adalah apa? Menuntut ilmu. Seperti lu aya keur nyar ilmu. Tong diseepkeun sadayana Pak milarian artos. Aya waktu keur nyar ilmu. Sabab non ini perlu suplai oksigen ke otak dengan ilmu yang kita miliki. Sok diajar. Beda engke anu sok ngaji jeung nu tara ngaji, dina kahirupanana beda. Yakin Pak. Saya tidak bisa membohongi ini. Orang yang suka ngaji dengan yang ngaji yang tidak, itu akan berbeda dalam mensikapi hidup sehari-hari. Sabarna beda, tawakalna beda, qanaahna beda. Kenapa? Karena ada ilmu yang terus diserap. Sampai tadi di salah satu media dikatakan 1 hari itu ada 100.000 buku baru itu. Kabayang Pak, 100.000 buku baru Pak. Setiap hari itu. Berarti bacaan kita harus banyak. Ibu-ibu, bapak-bapak, tidak perlu kita kalau tidak sanggup membeli buku. Ibu, bapak tinggal ngaji. Nanti ada orang-orang yang menyampaikan ilmu yang dia membaca ribuan buku gitu we. Pan anu ngisi di dia aya profesor, aya doktor, aya magister, aya sarjana, aya santri. Serap dari mereka. Ini yang disebut lisyarabia. Perlu oksigen ke otak untuk menuntut ilmu. Di akhirat engke di jero kubur. Lain ditanya kuikon mau lain ya ti ayeuna mikiran kuikon sing teh moal eta ditanya mata ditarosna ge ku Allah ku malaikat naon Bu enteng cenah apalagi ditanyana ge tilu man robuka man nabiyuka ma kitabuka lalancar di dieu keneh teu kudu ngaji pertanyaan eta mah preman ge apaleun atuh man robuka siapa Tuhanmu? Allah. Man nabiyuka? Siapa nabimu? Muhammad. Ma kitabuka? Apa kitabmu? Al-Quran. Beres sakitu Pak. Ngaji puluhan tahun pergi ngajawab nu gitu. Begitu asup kalian kubur, teu kaluar pertanyaan eta, cing reka mana? Hanas disiapkeun ti dieu geus lancar insyaallah. Regreg cenah abdi maot kitu Pak eta gagabah nyarios kitu. Begitu lebat di ditu ternyata dalam Bukhari dikata ataupun dalam Bukhari Kitabul Janaiz pertanyaannya adalah ma kunta tadri bihadar rajul. Siapa laki-laki yang ada di sebelahmu? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Di pinggir mayit sudah ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bade kumaha? Urang teu penak jeung Rasul, teu kantos penak jeung Nabi Muhammad, tapi kudu bisa ngawaler nu eta. Cing eta teh kunyiar ilmu turut ka Rasulullah ini aja da teu kudu diapalkeun da laras teu kudu diapalkeun tapi kudu nyiar ilmuna cek ustad nu tilu mana rek nyusul ka mana cik ustadna ge sarua deh keur ngahulang keur ditanya sarua deh da maotna beda saminggu. Jadi sesuatu harus ilmiah. Kenapa? Karena kita betul-betul Pak di sekarang dituntut luar biasa. Apapun harus luar biasa. Kemudian yang ketiga, linafasiha,
Untuk apa? Untuk bernapas. Perut kita yang ketiga untuk bernapas. Apa menapas? Ibadah. Kalau manusia sudah berhenti napas, itu berhenti ibadah. Ya, selama ada napas pakai ibadah. Matak sahur Nabi, sapanjang aya napasan kene teu kenging, urang teh ngantunkeun ibadah. Salat we tong dikantunkeun Bu, sakumaha repotna. Kecuali kalau dia sudah betul-betul tidak bisa untuk bernapas, baru pakai. Jadi kuncinya adalah perut, satu untuk ikhtiar, dua untuk menuntut ilmu, ketiga perut gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru kata Nabi orang ini sehat walaupun sakit. Paham maksud saya? Nyagi ngagoler Bu. Tapi jalmina ieuna ikhtiarna jalan, ilmuna jalan, ibadahna jalan, tidak ada masalah walaupun dia sedang. Nabi Ayub 7 tahun dia tergeletak sakit, tapi 3 ini tetap jalan di Nabi Ayub. Karena bagi kita bukan sakit secara fisik, tetapi yang terpokok adalah dalamnya kita benar-benar sehat. Kedua, sae Ustad nu ieu nama abdi masna sae, tapi nah jebol keneh. Berarti ada faktor yang kedua apa? Pikiran. Mata nu tadi kuat, naon? Teu loba pikiran. Nya. Anu teu loba pikiran, coba geura urang Pak, rek tuang ieu asam urat moal. Nah loba pikiran, tuang heula ke asam urat nyusul. Neta kitu hirup mah daripada can dileueut atuh can dituang ku urangnya belum dimakan oleh kita geus dipikiran asam uratna mau ulah waka engke we sok tuang heula ke asam urat nyusul. Hanas teh dituang asam urat henteu Pak dituang teh kan urang jadi riweuh tungtungna kitu. Makan dulu, nanti begitu guru saya dulu mengatakan tong loba pikiran naon sababna tuang we heula geus geuring bawa ka rumah sakit. Nah usah disieun geuring kan gitu. Ini yang bahaya Bu dalam pikiran manusia apa? Adalah orang yang sering kali berpikiran dari sesuatu yang belum terjadi. Saya sering mengalami ada kasus-kasus orang begini, salakina aya keneh tapi geus mikiran kumaha lamun maot. Nya. Supaya Pak cenah kumaha lamun bapa maot? Kubur we atuh. Ari mama ieu anak gogene geura. Nya. Engke Bu geus maot kakara mikir kitu. Ari aya keneh mah. Komo bapak-bapak mah ngajeng loba pikiran, kumanya lamun mamah maot. Wah, atuh teu maot wae, tara di pikiran. Ya, komo maot. Artinya ini hal-hal ini yang enteng. Kenapa? Karena satu hari yang masuk ke dalam pikiran manusia ada 60.000 pikiran satu hari. Dan yang hebat adalah 48 pikiran negatif, 12.000 pikiran positif. Makanya Rasul sering kali iyakum wazonna fa inna dzanna min aqdabil hadis. Don pikiran. Lobana tidinya negatif heula jelema mah. Tara aya nu positif, tara aya nu jona positif heula tara. Cana naon ustad geura geus negatif. Hah ustadna ge begang jo kitu geura. Boha teuing tarik ngomongna ke heula atuh. Nya, ieu jo kitu. Mana ustadna eta? Ah ustadna ge cenah. Nu kitu Pak. Silma suudona eta nya eta pikiran kitu heula. Aya geura pamajikanana jangkung badag salakina leutik cenah ni lebarnya dilebarkeun geura ku urang da eta teh bogohna justru kadinya atuh nu sapantasna ge sareng abdi boa teuing bogoheun ya tapi orang begitu terus ya kan Bu hajat hareupeun imah diomongkeun tuh hajat hareupeun imah cenah heuh atuh di gedung cenah jadi hareureun tuh tingali ka gedung diomongkeun keneh cing atunya hajat segede kitu hayang di gedung di hareupeun imah we pan ieu teh pindah teh di imah ieu teh atungtungna mah teu hajat ngagoler we kabehanana atuh cenah hajat saeutik mah kan tadi serba salah eta pikiran jami mah Pak luar biasa matak Bu hebatnya yakum wadzonna itu seperti itu. Jarang orang yang berpositif thinking dulu tetapi rata-rata orang negatif thinking. Inilah yang disebut dengan apa? Nilai-nilai subhanallahnya hilang. Kan subhanallah itu kan ada apa? Ini positif thinking, itu namanya subhanallah. Kita maha sucikan Allah, berpikir yang bagus dulu. Keun we engke kumaha engke, tuang heula, engke kumaha keun. Ya, daripada riweuh ayeuna. Ini pikiran. Jaga Bapak Ibu
Kenapa? Pertama, hasud. Hasud bukan penyakit hati dalam konteks ilmu jiwa, tapi itu adalah penyakit pikiran. Iyakum wal hasada fa innal hasada taqulun narul khatoba. Ini hebat sekali hadis Nabi. Kenapa? Karena saya sudah menulis bukunya di Magnet Jiwa. Saya sudah menulis orang hasud itu ada 5.148.000 sel di otaknya, itu tidak terjadi connecting, tidak terjadi network, Pak. Kenapa? Itu orang hasud apabila dibiarkan 10 menit. Kebayang kalau 1 hari dia hasud, Pak. Makanya Nabi mengatakan iyakum wal hasada. Wah, dengan bahasa iyakum, ini kehati-hatian, karena bukan saja merusak pikir, tapi akan merusak sel-sel di otak dia. Makanya hasud itu penyakit pikiran. Tong hasud keun we. Cing tenang we, da ku Allah tos diatur. Jelema beunghar jeung jelema makmur beda, Pak. Jelema beunghar can tangtu makmur, tapi jelema makmur tapi kabutuhan hirupna pasti ditedunan ku Allah. Sakitu we. Tong kabita kuno loba sagala can tangtu hirupna makmur. Nya. Pernah Bapak Ibu lihat orang yang tidur di roda pakai kardus, suaminya dorong roda, istrinya kemudian tidur di bawahnya, anaknya tidur di dalam kardus, Pak. Tapi begitu saya ngobrol, wawancara dengan mereka, jawabannya apa? Saya menikmati hidup ini, Pak. Tibra bobona, Bu. Jam 8 bobo, jam 5 megugah. Nah, urang anu kasurna alus, ngileuk we haben. Eta. Dugikeun ka ieu mah aya kasur ngangge aromaterapi, pangaosna 48 juta. Lamun dipencet eta keluar aromaterapi jol nunutan. Ibu-ibu urang atampani meser kasur nu eta, dipencet teu nunutan wae, mikiran anu 48 juta. Jadi anger we kuncina mah di dinya. Rek sare mah tong loba pikiran sakitu we lah. Lap-lap we alhamdulillah, Pak. Batur mah hese sare, urang mah hese hudang. Nah, kalau orang susah tidur obatnya mahal, insomnia itu. Tapi kalau sulit bangun ieu teh hese obatna. Ya. Nah, ini yang harus dinikmati oleh kita. Kenapa? Begitu aja. Makanya orang nanti berakhirnya alhamdulillah. Sok Bapak sumping ke masjid Jumaahan, jual nunutan we. Sadaha eta teh awis lalawora. Keuna teu nanaon. Malah sim kuring mah lamun keur khotib Jumat narunutan atoh. Moal lila khutbahna. Naon da moal didarengi atuh. Mata 10 menit, 15 menit jeung salat beres. Eta teh aratoheun jamaah teh. Alhamdulillah Ustaz cenah meuni eta materi sae pisan. Ngan hanya kalau teh kadenge. Ini kuncinya apa? Pikiran. Terakhir, al-qalbu. Kata Rasulullah, arbaun min qalbin nas. Ada 4 hati manusia. Yang pertama adalah qalbun ajron. Yang kedua qalbun aglab. Yang ketiga qalbun mankus, dan yang keempat qalbun musawwib. Ini 4 hati ini ada dalam hidup kita. Pak naros Bu, ari nyeri hate belah mana? Nyeri hate nu mana ieu teh? Nya, jo nyeri hate we bener mana? Heula hatena atuh. Nya teu puguh-puguh. Kan tadi isuk-isuk bunga. Nah, begitu ayeuna sore jo nyeri hate nu mana nu nyerina? Kalau cicata cititi di sini. Nah, sakitnya di sini. Kan ini nunjuk-nunjukna ge tos teu pas. Da di dieu, Bu. Dieu mah jantung. Tapi kan jami sakitnya di sini. Yang mana sakit itu? Makanya Imam Al-Ghazali mengatakan, kenapa orang sering banyak sakit hati? Karena 2 faktor. Pertama, merasa memiliki sesuatu. Itu. Lamun ngarasa milik urang, loba nyeri hate lamun ku Allah dicanak hiji-hiji. Sok cobian Pak, gaduh mobil aya nu nyanak nyeri hate sabab ngarasa nu milik urang. Leungit ieu jo nyeri hate ngarasa nu urang eta teh. Tingali tukang parkir, mobil dititipkeun hiji-hiji. Breg mobil aya 100, cokotan hiji-hiji, tenang hatena, beres. Tukang parkir mah tala protes. Kenapa? Nepikeun ka lowong hatena teh lapang. Kenapa? Karena dia akan menerima kendaraan yang baru, itulah hidup. Namun urang nu itu wae ngarasa nu urang keneh engke moal digentosan deui ku kendaraan nu anyar, ku rizki nu anyar. Da urang teu ngaleungit kata da urang teu micen di dieu karena kita merasa ini milik kita. Itu yang salah. Makanya Imam Al-Maraghi dalam kitabnya beliau mengatakan, musibah itu bukan hilang, pindah. Bukan hilang, pindah. Ya.
mindahkeun hungkul. Bu, lamun urang gaduh mobil di garasi Pak, aya nu mau pindah eta teh mobilna pindah ka garasi bangsat. Nya kan aya keneh mobilna mah aya keneh nang ngalih ka ditu nu ieu ngalih ka dieu sendal angkat ka masjid nyanak sendal sae keluar mana sendal abdi sanes leungit ngalih ka sendal bangsat. Senana ngalih kana sampean bangsat. Tuh enteng kana hate. Sabab lamun urang ngarasa ngamilikan sok nyeri wae hate teh. Nah itu kartos bunya. Cobi caroge urang milik saha? Bojo urang milik saha? Hiji waktos bakal dicanak tong nyeri hate da pindah hungkul. Kalau suami kita meninggal itu cuman pindah tidur. Nu tadina di kana kasur urang pindah ke astana. Engke kan dipenakeun deui saur Nabi. Namanya asana teh capek-capek teuing, santai we. Nah, hate teh kitu. Jadi loba nyeri hate teh loba ngarasa ngamiliki. Tetapi rasakan itu adalah titipan, begitu aja. Panyawa titipan ti Allah, keun we. Da engke asup ka surga mah moal aya nu gering. Fakullun man yadkhulul jannah bisiha. Setiap orang masuk surga tidak ada yang sakit, sarehat sadayana. Kabayang ku ibu lamun ka surga asam urat. Sok Pak, ka surga mah nya darah tinggi. Moal di surga mah sarehat sadayana. Ku Allah disehatkeun sadayana. Kenapa? Ini. Jadi apa? Kedua, kenapa orang serikat sakit hati? Karena dia sulit memaafkan kesalahan orang. Sok nyeri hati. Kuncinya di sana. Maafkan dan jangan merasa memiliki. Insya Allah hati kita akan ajrod namanya. Apa ajrod? Bersih, lapang. Eta ajrod namina Pak. Lamun lapang, engke lalebet deui ka dieu nu sararaena. Itu namanya ajrod. Yang kedua aglab poe. Ya. Jadi riwe, si hatinya kotor, itu namanya aglab. Yang ketiga mankus. Hatinya selalu dia munafik. Ini sumber-sumber penyakit psikopat. Dan yang keempat, ada yang disebut musawwif, licin liar, sulit diarahkan kepada kebenaran. Aya geuningan jalmi teh di papatahan teh kitu eta. Kos belut. Leueur ditewak gencar deui, ditewak gencar deui. Si eta kudu dikumahakeun cenah. Enggak masalah Pak. Kenapa? Karena manusia hatinya empat. Kita yang hadir di sini, perbaiki hati kita, perbaiki pikiran kita, perbaiki perut kita. Ibadah, pikiran yang positif, positif feeling, perasaan kita juga harus positif. Insya Allah, walaupun kita dalam keadaan diberikan penyakit oleh Allah, kita tetap dalam keadaan sehat. Karena tidak ada manusia yang sampai matinya tidak akan mengalami masalah. Semua akan punya masalah, tergantung dia bagaimana menghadapi masalah itu. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, saya kira cukup 1 jam saya bersilaturahmi di masjid ini. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kekuatan untuk terus semangat thalabul ilmi, dan insya Allah kita akan bertemu nanti di bulan Ramadan, yang nanti bulan ini kita nantikan untuk menambah sebuah kekuatan spiritual kita. Saya mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan dan ada dalil-dalil yang kurang tepat. Mohon untuk disempurnakan. Insya Allah semua kita untuk demi kebaikan semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.